Hello, lawmte, dam kim tek hiam? Dena ka gen mah bangin ah hun ngah teh video khat bawl ding ka cih pen hih thupi mahmah in ah, hoihtak Zomi khempeuh ka pau thei khempeuh in ah na ngai hamtang un. Khat le khat kimawhsak nading om lo a, ken zong kuamah guptuam nei lo a man dan a ka gen. In kong genna khempeuh zong kicing khin lo thei maw, ahi zongin ah a tom thei penpen kei theihna hong gen ning ei. In kipan pah ni in ah, a thulu dingin ah denteh, ka live man teh lai tawh at kik ding. In ah, i thulu ding pen, ZRA in bang hang Kawlgam galkapte do lo cih maw? Tua le bang hun a do ding cih tua thulu in nei ni in ah, tua pen a dihka Zomi khempeuh i theih ding banah, a dihka in ah PDF le PDA, CNF te i tel dingin ah special takin ah gen ding hi hang. In kipan pah ni ei leh, ZRA in bang hang a Kawlgam galkapte do lo hiam cih leh, Kawlgam galkapte pen Lotlayi nga kipan, Taiyenta khempeuh in lenet kai om maw, Kachin, Shan cih khawng. In tua tempel nidang pek a do ci ni. A zo ei Zomi Chin taktak in i do pen om nai lo. Tua nuai uh tawlanyi hong kipat a kipat pen Kawlgam galkap Min Aung Hlaing do ding ci in ah, PDF ahi zong CNF tawh kipawl PDA zong hong kipan khia in ah, ei Kawl, ei Chin taktak, ei Zomi taktak in ah Kawlgam galkap thau tawh i do pen tua nuai uh tawlanyi a hong kipan maw? Tua hi mah tua gen masa ni in ah, nuai uh tawlanyi pen 2021 ah hong piang ci mai o. In ZRA ten bang hang Kawlgam galkap do lo hiam cih pen gen ding. In ah, ZRA te pen 1993, 94 kim a hong kiphut hong piang. Ahi mah bangin ah, i do nuam zongin ah nuai uh tawlanyi pan a galkap do Zomite kipan i cih mah bangin ah, tua mah pek thamtham kum 20 val bang a ZRA om khin maw? Bang hang om hiam cih leh, Kawlgam ah ei Zomi Paite te le sanggam Kuki teng kido tak ciangin ah, i mipite Manipur ah genthei lua, hamsa lua, minam beizah dong dingin hong om laitak, unau belkang i kituh laitakin ah, Kawlgam lam panin ah, ahi thei zah le Manipur ah om tengin ah, Zomi hut nading, i sisan i gup nadingin cian ah ZRA phuankhia cih, tamai a i theih tek hi maw? Hong pai tong, pai tong, tua khit teh gal hong veng. Gal 1998 kim khawng a gal ven in teh, tuan kei bang tan thum tan li hi pan maw? In ah, 1998 in ah Kuki tawh, ei ZRA Paite phoih, Zomi phoih a kici teng maw, gal hong veng in thei ing in, a man kei le zong tua kim ci ni maw? In tua panin hong, tua pan hong kipan ci ni ei. Tua panin saklam a buai cih ta i kibuai laitakin ah, Zogam, ei hih, ton Tedim tungsiah ci mai ni ei, Tedim tungsiah, i gal lian pen kua hiam cih leh CNA te. CNA te a kimuhmuh, a kimawk muhdah hi peuhmah lo. Chin khat hi hang, sanggam khat hi hang, laigui zom hi hang. Bang hang a muhdah i hiam cih leh, amau hong that masa, amau hong bawlsia masa. Tua hi mah bangin ah, hong bawlsia sia thang kum zat, kum 10 tampi pen kipawlpawl maw? Kido lo hi da, kikoihkoih. In ah, saklam a gal hong ven pian ciang i Zogam, tua den a ka gen Tedim tungsiah, Tonsim tawh, van, sipuai kizopna pen CNA ten hong len in ah, hih Zogam pan a tua i khawhsa sunsun maw, kum cin ciang a i khaici, zuak theih ding, i sum ngah nading, i uan ui om sunsun kizuak, gante, vokte, lawite, sialte, uite kikai, akte kikai khawm in, Tonsim lam ah sum zi hoih zaw ahih manin ah, Kawlpi lam kipuak lo, Tonsim lam, India lam sum khek hoih ahih manin kipuak in ah, tua lai panin CNA te in ah Zomite a khawn hong kauh ngekngek, a pia lote hong that maw? Tua zong thu khat ci ni ei. Tua khit tak ciangin ah Tonzang tungsian thei ding, Gungal tungsian thei ding, ken zong tel. Ko khua bangin thum vei ka piak lam thei ing. In bang ci hiam cih leh tua bek tham, tua i gen teng tham lo in ah, inn khat ah hong zan lut uh in ah, CNA te thau tawi li le nga kimu in ah, hausapa in ah pai in ah, a no khua in ah inn tua zah hi in ah, inn khat meigongte zong sit lo. In ah inn khat, tua hun lai 4000, 5000 pen tua teng 10, teng 20 tawh kikim ding maw? In tua zah dong a, inn khat tua zah ci in ah hausapate kiangah, direct in a om vat kei leh, pawlpi sum, pawlpi khempeuh a sum kaikhawm tua zah ciatchin nong pia, nong pia kei vua leng that ding. Cia thau tawh hong vau in ah gam sungah upa pawlkhat lencip maw? Tua pen kisin kham lo, kikap ngeingai, naupangte la kilau. Kisin kham a pia zo lo ten bang cih ding cih teng tawh, tua dan a pawlpi sum teng kitawi in ah, a zan a zan a kipia. Tua dan pen kum sim hong pai tak ciangin ah cih nading kithei lo. I muhdah pen in ah, Kawlgam galkapte kimuhdah nai kei tua khawng. Kuli puak ciang that kei amau. In CNA ten tua dan a sumbawlna ah a khawn hong kauh a pia lote that. Tua khit tak ciangin ah inn lusik a tua dan hong kauh tak ciangin ah cih nading kithei lo in ah, kum 3 kum 4 khit ciangin ah saklam Manipur buaina ah ZRA te hong paisuk in ah, tua CNA te a khawn kauhte mipi khempeuh in gen in tua pan a, ZRA te tawh CNA te hong kiho tak ciangin ah, tua zawh kum 3 kum 4 bang hong kikauh nawn lo maw? Tua zawh kei a pualam zin ta ci ni ei. Ina hong kikauh nawn lo a, tua pen ZRA te tawh kilungdam lua. Aw, ZRA minam manphatna hih hi maw ci-in ah minam thautawite pen kipakta lua, kideih lua. Kawlgam galkapte do ding cih thadah, tua hun lai Kawlgam galkap zong do ding kingaihsun kei. I kumpi ahi mah bang ngeina kikoih lel. In tua banga CNA te, laizom sanggamte hong bawlsiat, hong simmawh a, a ut bangbang uh a tun tua ka gente pen hua kei theihna Tungzang hausapa zong kithat maw, Laituite mah in, Laitui tua tun zong PDF te khawng, Laituite khawng a simmawh pen, Laituite khawng, Tungzang i cihte khawng pen CNF te nidang pek a simmawh, a hausapa zong khangno mahmah, thau tawh kaplup cih khawng. In Dalkhai khawng a zong kaplup cih khawng nei kawikawi, a sawm a sim val ding kei theih maw. Kei khangno lai, kei neu lai ci ni. Tua khempeuh pen ZRA in hong phisian zo ahi mah bangin ah minam galkap ZRA mah kici tangtang. Tua hi mah bang tu laitakah ZRA deih le deih lo i ngaihsut tak ciangin ah tua CNA te bawlsiatna a thuak lo, a thei kha lote, gungal tungsiah peuhmah in pen ZRA pen thu a sim lo ka theihsa tua maw. Bang hang hiam cih leh amau CNA te bawlsiatna, simmawhna, thahna, hong ninnemna, hong cilphihna uh thuak lo maw. Tua hi mah bangin ah, tu laitak ZRA deih lo pen, na en le cin Tedim nuai siang hi ding. Tua khit tak ciang ah mun Kawlpi khawng, Yangon, Mandalay khawng a khangkhia teng hi ding maw. Tua hi mah bangin ah no bel hong mawhsak kei ing, bang hang hiam cih leh no tua thu thuak lo na hih man un ah i thuak loh khat bel a kigen ciang tawh baih kei maw. Tua hi mah bangin ah CNA te pen a kimudah hi lo. Nidang a pawlpi, Tuiphum pawlpi pan a kisia toto i cih bel, a nidang pek hi in ah tua vai tawh bel kisai khol kei in, ahi zongin ah amau i hong simmawhna pen biakna vai pan zong hi tua, thau, CNA te hong simmawhna pan zong a nasia pen maw. Tua hi mah bangin ah, ZRA ten bang hang Kawlgam galkap kap lo. Amau policy limlim ah kumpi do lo ding. Kumpi bangzah ta hoih a sia zongin ah democracy Kawl galkap ahi zong amau ukna nuai ah ei Zomi teng, ei namneu teng in ah nuamtak a khuasa thei a, i gam i puah theih nading, i zun theih nading ci a, tua hun lai in ci leh ZRA a miance lo tawh hong kibang ding maw. Bang hang hiam cih leh CNA te bawlsiatna kithuakna, tua zah pia, tu-in ah Kawlgam galkap do om nai lo ahih manin maw. In Kawlgam galkap do ding peuhmah a ngaihsun lo tua hun lai. I nasak i do pen ding in ah CNA te pek, i gal lian pen CNA te. Tua hi mah bang tu laitak pen Kawlgam galkapte pen ZRA te adingin a gal lian pen uh hi lo a, ZRA mi khempeuh, Zomi khempeuh i gal lian pen in khatna CNA te. CNA te a om hanga ZRA a piang. Ahi lo, Kuki le ZRA a buaina hangin ah ZRA a piang. Tua pana ZRA pen CNA tawh hong kifight tak ciangin ah, tua pana Zogam ah, Zogam ah ci ni. Zogam ah ZRA i si hong piang maw. Tua hi in ah Kawlgam galkap hang peuhmah a ZRA piang hi lo. Tu-in ah PDF, PDA te khawng no, tu-in ah naupangte khawng na pian ma pek vua ZRA kiphuan ahi aw. Simmawh nading thu om lo. No galkap na do nop vua leh no kipawlna thautawi khat na phot nop vua leh no policy tawh pai ding, mi gensia lo ding. In no pian ma pek a a kibawl thautawi, minam thautawi pen na gensiat vua leh no mawhna maw. Tua hi mah bangin ah Kawlgam galkap deih maw ci leng deih tuan lo. A dih ka a mengpuai pen CNA te nan zawh nadinga, i minam bit nadinga ZRA piang hi cih tua gen nuam ing ei. Tua khit teh ZRA in bang hang Kawlgam galkap do lo i cih pen a hang pen Kawlgam galkap do ding hi lo maw, a phutkhia minam hong kisimmawhte do ding. Tua leh ZRA in bang hunah Kawlgam galkapte do ding hiam cih hi leuleu maw i thulu nihna. ZRA ten Kawlgam galkapte bang hunah do ding hiam cih leh gentehna i Zogam ah Kawlgam galkapte hong tatsia dingin ah tua Laitui khua dan ah Zomi sungah galkap aana khawng tawh hong don leh i minam khawng hong bawlsiat ah mi gam sung hi lo maw. State dang khawng gen keng, Kali khawng gen keng, Chin State sungah i Tedim Tonzang gam sungah ci mai ni ei. ZRA te gam neu mahmah maw, Kawlgam a ding Chin vom cia zong phak kei. Tua hi mah bang Kawlgam galkapte bang hunah ZRA in do ding hiam? Kawlgam galkapten Zomite galkap dinga aana hong kaih hun teh, khawn khawng tampi ping kaih hun teh, Zomi numei naupangte hong buan, hong thahsak. I minam hong simmawh a om cianga ZRA ten Kawlgam galkap do ding hi pan maw. Bang hang a Kawl kumpi hoih lo cih thei napi bang hang do lo cih leh tua ding a kiphut hi lo. Tua do leng zong ZRA do zo lo lo ding. Ei do hang Chin vom cia zong kikhel lo ding. Tua hi mah bang ZRA in ah Kawlgam galkap do ding PDF, PDA ten na deih uh vua leh no pian ma peka, no i phoihsi ma peka piang ZRA ten Kawlgam galkap do ding na ut vua leh hoih taka zol ding, siyung ding, amau mai zong ding, ahih kei leh amau tawh kipawl theih den minam khat hi hang, i Kawlgam ah hi dan hi dan hi piang hi cia kithukim, na kithukim zawh vua leh ZRA ten do ding maw. Amau bylaw limlim ah amau i hih phutkhiat a minam galkap ding bek a kiphuan. Tua hi mah bangin ah PDA, PDF te aw, kong vaikhak nop a bang hiam cih leh, CNA te tawh na kipawl limlim nak vua leh ZRA Zomite gal lian pen tawh kipawl na hih manun kilem nading bangzah i gel zongin ah ZRA ten letkhan zo ngei lo ding. Sanggam khat i phial zongin ah, unau khat bangzah ta i gen zongin ah, CNA te tawh na kipawl belpawl naknak vua leh long uah kilem ngei lo ding cih tawh gen nuam ing ei. Hin a tomin gen ni ci leng, ZRA in pen Kawlgam galkapte a kap loh pen, Kawlgam galkap tuna PDF, PDA te a do ma pek a ZRA kiphuan hi na, tua hun lai Kawlgam galkap Kawl kumpi do ding cih limlim kuan man ngaihsun lo maw. Ei tha tawh zong do zawh ding hi lo ahih man minam hung ding, i gam sungah hong sim hong bawlsia, i gam leitang hong tuh nuamte a honkhia dingah ZRA om hi maw. Tua leh ZRA in bang hunah Kawlgam galkap do ding? Kawlgam galkapte PDA, PDF ten Zomite aana a galkap a kaih danin hong kaih tak ciangin ah Kawlgam galkapte tua hunte do dinga, i gam i leitang pan kido dinga, ahi zongin a Kawlgam bup huamah kido, i do zongin kido zo lo ding. I hawlkhia le ei gam ciang bekah kihawlkhia zo ding maw. Tua a gen nuam hi hang ei. A tawpna thumna bang hiam cih leh PDF, PDA, Hualngo ahi zongin ah, hih ka kampau a thei khempeuh CNA tawh na kipawl limlim nak vua leh cikmah hun in ah ZRA tawh, ZRA te gal lian pen, no zong na gal lian pen uh Kawlgam galkapte tawh a kipawl ZRA te na cihcih mah bangun, ZRA te i gal lian pen in CNA te ahih mah bangin ah cikmah hun in ah kiuitui ngei lo ding. Tua ahih mah bang i minamte gal lian pen tawh kipawl cih limlim pen hun khatte hong ne tom ding, hong that ding. A no mahmah zong hong luan mu hi ta maw, bangzah ta Zomi na kici uh zongin ah. Tua ahih mah bang kong vaikhak nop a tua hi. Zomite gal lian penpen, ZRA te gal lian penpen, CNA te tawh na kipawl laisiah, amau khut nuai na om laisiah uh. Cikmah hun in Zogam a bitna om lo dinga, Zomi khat le khat kiholimna om thei lo dinga. ZRA in Kawlgam galkapte do ding na ut vua leh CNA te tawh kihemkhia in ah do lel un. Tua leh hong sang zo ding uh hi. Tua in CNA te i gengenna zong amau zong minam Laimi hi. Amau zong amau gamah om hen o, poi kei. Ei ZRA te zong Lai gamah, Khalkha gamah, Falam gamah tai, gal dawn pai ngei kei hang. Tua mah bangin ah CNA galkap i gal lian pente i Zogam leitang ang kai peuhpeuh, kipawlna peuhpeuh, letnet kai peuhpeuh pen Zogam galkap ZRA in ah a tat nai sung, a kawng sung, luang le ban kham in ah hong hung ding. Tangtawn pek a hun mah bangin tun zong hong hung ding a, Kawlgam galkap do lo a minam hong bawlsiate a panpih ding a a om uh hi. Tua hi mah bang ZRA a thakhauh, a thanem, a thakhauh nading, a gualzawh nading, Zomi sungah, Zogam sungah hong luan muh zawh nading na ut leh ZRA panpih in. Zomite a dia siang gelsak ngei lo. Zomite a ding a singam khasum sang lo a, a zu a ham thuak a, thothi so, thosi thovai thuak a a om ZRA galkapte hi cih tua hong gen nuam ing ei. In ZRA khempeuh Topan thupha hong pia hen la. Zomi na langpan a, na minam na langpan leh hun khat nite na sisan in thu gen ding a, Pasian na sisan hong atsak ding hi. Minam i tak cih ciangin ah, minam kipumkhat ki-it cih tak ciang bang hiam? I minamte a mawh phial zongin ah, a si khat om leh, a mawh, amah a mawh hi, a si ding mah hi ci lo ding. Minam i ki-it takpi leh mawh in mawh lo ci kan lo ding. Minam khat hong kibawlsiat leh panghuan pah ding, a mawhna kan lo ding, a khelhna kan lo ding. Minam a ding kalsuan ding. Tua hi leh namdangte in zak ta ding maw. In tua hi na minam lungtang nei ni, minam lungsim nei ni, minam dangte simmawh kei ni, ei gam ciat a om lel ni cih tua hong gen nuam ing ei. Lungdam ei le. Topa mimal kim ciat thupha hong pia ngiat ta hen. Bye bye. See you next video. Thank you for watching video. Bye.